Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga rot ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong Dennis nga Napoluan. Surprise! Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, mailiwak manen kinilili nga asawak. Siyempre kadeta nga oras, isut oras nga inak pa ng tawag. Hagriring manong nemi ngem nakabaybayag saan nga sungbatan. Agpapata tayo mati oras di ta Pilipinas ti kunak mano. Ngay ti dayta nga oras, alas 8 iti rabii. Ada nga tapay lang obrana. Aumbat nga rod ti anak mi, manong nemi, tasang kumat nga nabatyan, iti sakbay nga agabrudak nga ima nagtrabaho dito Dubai. Kinabot no na manong nemi, iti kinapateg na kaniyak, sakbay nga agabrudak, nakaipatakderak iti gagangil lang semi-bongkalo, nga panakabalaybi. Pinalak manong nemi, ni nanang agraman ti bonsumi, nga babae, nga isot kadkaduami dito'y balay. Awanan ti sapulem pa'y manong nemi iti kina ragsak mi. Ngam ka po, tatalaga nga ad-arapaap ko, nga dakdakkel tupay nga balay tinak ipatakder. Ad-arapaap ko manong nemi nga mangipasdek to iti negosyo. Takasta tinagtulagan mi kinilili nga asawa. Nagbintas manong nemi ti panagtulag mi. Agbati, kadkadkadwaen, dananang kiniading ko nga mercy. Binilin ko met nga naimbag, dinanang kastamatan ti kapsat ko nga pakikit-kita da, nilili nga asawa. Awanin ti sa pulempa, manong nemi ti kinanamay na di jabalain. Numabalin kat saan nga pagubraen ni nanang. Umanay latan manong nemi, nga di kwarto mi iti dalusan na. Ken di arwatan na matan tilabaan na. Ngayon saan nga paglablabaen ni nanang kadagiti arwatan da, mureng da. Ken saan na nga pagdaldalosan isun iti salas, iti kusina ken iti aglawlaw iti balay. Saan na nga paglutlutuin manong nemi. Numampay kayat kumamit ni Lili, iti agluto, ngam kas biling ko apan ang dungdungo ken kuwana. Diyalat tambagin na, ti ayusan na. Ha? Salsalekniban na. Tapno saan nga mabannog, saan nga sakit, kasta iti panangikir, ken panangipatpateg ko, ken ilili. Inulit ko manen manong nemi nga tinawagan, ngem kaskas di nga saan nga sumungbat. Insublat ko ni ading ko nga mercy manong nemi nga tinawagan ti cellphone na. Nga magpadpada da manong nemi nga saan da nga sumungbat. Iti kasta nga oras, nasapa ka diti panagturturog na, unsa. Dain ton bigat kadata klase na. Kaya din to taombat nga ruti cellphone manong nemi ni nanang. Tayo so kumatawagak. Nga sa din nung nga tamat ni nanang iti kasta nga oras siyempre. Rabi, adam iti bukod nga kwarto saggaysada nga ruti kwarto. Ti kwarto mi, nga ayan ni Lili, kwarto ni nanang, ken kwarto ni Mercy. Mabalimbot ni Mercy nga susulo iti may mesa kwarto. Indayal ko manen manong nemi ti cellphone ti asawa. Sinungbatan nan. Ngansya ka mo no, ano di reaction na? Dennis, pasensya ka na. Naka-silent kami ti cellphone ko. Ngamitay ko madlaw kong nagre-ring. Una na tumutawag. Sorry tasang ka nga nasubatan nga takos. Ano kami tubo, Bram?
Abi kasla, simangat ka ti, nangatong nabantay. Kwa, nakaturog ako itayin. Nakaringak lang, kapot itagtagainip ko. Tagtagainip? Ore baring man laing titagtagainip ko nakaroon. May pantili ko king ka, sweetheart. Kahit mo sawi. Iso nga kasla kala simangat iti bantay. Ti panagal-al-al mo, ti bannog mo. Gabot ta, natagtagainip na. Ngayon, tadagarot ba sa wali nga matagtagainip ko sa nga si ka, sweetheart? Natagtagainip ko rin di aldaw nga panangaklon ko ken ka. Ket, malikit mo rin di panangaklon ko ken ka. Ket nagselebrar nga dakos. Napanta nag-check-in ito hotel. Malagip mo? Check malibatan na dyan, sweetheart. Kasi dyan, ti kinalaing mong agkabalyo. Apay nga rod nga. Si ka tinabannog kat siya nagkabalyo. Si mublata kang paidi man ta. Nga rin mabaw nga nagkabalyo. Nga tinagawag ka. Iso nga kasi dyan, apo. Kasi lagpay peso si ka. Kadi, lagpay peso. At least, babae hindi tagtagainip, may papantili ko kayong ka-sweetheart. Si kamit kami. Awang pa'y 2 bulan, sipod nag-asawa ta. Abroad ko na masigo din. Dinakpay na datngan. Ay, dinakpay na batyan. Tap na di kasta, kahit matungpal tarapap ta. Mapatakkel ti balay. Maadan ta ti negosyo. Maurnong nga negosyo. Eh ba? Adun ti ornong ta, di ba? Kaya adun na. Amin nga sweldo halos ipapawit ko amin keng ka. Sikat ipang ipapawitak, siyempre sikat asawak. Api ko maninahanan ko ma. At ako amuna data nga mapamot sa sentro nga mapanag-receive. No, iso ti pang-i-addressak. Saan ko matnambaling nga i-address pa ilang nga ni Mercy. Tao, menor de odad mo palaeng. Saan nga mabaling tag-receive ka na gititak kila kwarta, di ba? So nga sika. O ano yan? Gawarin ako ng agawid. At agastusan dan para di project dan. Apay na lang ti rason. Apay na kahit mong ti kawid. Kaya na anti amin na kitap no may papanin ti iliw ko keng ka. I love you, Lily. I love you more, Dennis. Sikatiga po na no apay ang dang iti abroad. Nagtrap-trabaho ako. Nagrigat, tumantayo, di ba? At dalagi terabi nga, sana ka makaturog ang pampanunod kang ka. Kat nung kaado ti trabaho, imagine, at dalagi ti gondawing, nga jak makudkud tinabudo, gabo ti kaado ti trabaho. Dito yung ngamin, no indrugi mo, masapol ng iring pas mo. Awan ti makitang ko, agmulmulang lang. Kasi dito abroad, wala amok no mampay saan ko pa'y napadasan. No may istoryada. Napiyakin ka saan nga TH no di kita paktorya ti ayam mo. Di kita kahit ng sawan. Nga aman, magagara kam dito. Agasim, no 15 minutes kung nada na ta break time, 15 minutes. No 1 hour lang na ta lunch break, no kada 1 hour. Tidugmat kami na. Kawan. Awan ti masayang nga oras dito eh. Tama itad mati kumpleto nga sweldo. No overtime kung nada overtime. Sa nga bahan sweetheart. May salangin nga tawin. Agawid akton. Malpaston sur. Malpaston ti kontrata. Kat no kurang tuman, nagiti ornong ta, baling nagsulbiyak pa lang ti another 3 years. Tap nadakdakkel ti puunan tayo, tinegosyo tayo. Nakapinpintas nga tulag, nakapinpintas a plano, nakapinpintas nga arapaap, manong name. Kasta. Ti kangrunaan no nga panagsasalita mi manong name kay ni Lily nga asawa. Kaya ka manong name nga kabigatan na kit tinawagak ni Mercy. Hello, kuya.
Mercy, kumusta ka? Gusto kuya. Mayat dati katidug ti kwa. Gapta. Ano nga katidug ti gapta ko kanang kuya? Duduwa talang anak. Dananang kinidi tatang, di ba? Manutawang ko, idi may pas ngay ka, idi agadi at. Nagredur ka din ti high school. Ti amo kidikit awan ading kon. Kasto ni tinagsagdananang kintatang, hindi pa damag da nga. At damad ading ko. Menopausal baby. Kuya, gananos ka dita ha? Wana. Ako mat sa baling aramidam dita, nung di agbasa, ipas ng putagbasa. Ha? At ka palang telementarya. Manong tutawon ko nito nung makapag-graduar ka ti college. Adun to ka taon ti anak min kini manang mo nga Lily, di ba? Kuya, apay. Awan, kuya. Kaanot na unti kang panag-straight tayo kini ate? Idirabi. Nasapa ka nga naturog drabi? Okay na, nasapa. Nilulam nga rad. O reso na, nasapa man nga naturog. Mano kay amin dito eh? O, anana? Mano kay amin dito ako na? O, talo. Talo kami Siyak. Ninanang, kinakastawat ng kini ate, Lily. Apay kasla, kulamitay. Ops, kunak. Sila muli bagang upat. Sino kumati may kapat? Ano di kitigunta ko yung manong name ngano kasaritak ti kabsat kukit na magik no at naninanang iti asidog. Edot mo man, kaya kuha na ti cellphone. Agsarita kami mat kaninanang. Sige kuya. Nanang, ay na, barok. Makakasanupet kabayag mo dito. Aya, nagahawid kan. Ninanang mat. Apa ya? Kit. Tapnoan niya. Tapno, may ipanti, ihilimiking ka. Taantapin nga sa bali ko ma. Nga rason. Pagawidan ka. No saan nga ti ihilimiking ka. Kumusta ti salunat yo? Alak na siya at matamarok. Ori no iso lang ti kakaisunang itad no ka. Nililing a kwarta. Naggatang ko ti agas ko. No kasta nga mariknak nga gurigura ko. No anyaman nga mariknak nga sa gubani tirig na. Sinoyat mapalmakityan no ka. No, agpailin ni Lily, amok na nagpawit ka manen. Siyempre, siya jay lawag iti umay na pangalaan, mapan na pangalaan, di pawit mo. Kat jay, naman panitibigat. At tapay hindi kiti kundawin, kamarabyan nga gawin. Kapay. Masarakan na kanumat na kita'y barkada na, na kita'y ex na. Ano na ko na yun? Ex na ko na yun? Di kita'y dati ex nang gagayim na. Kasla yung libag-baga nga kasinarak na ti ex na. Taada ka di ex na. Ada. Doon yung kami namot istorya ket. Sinunubyo ni Lily. Idi agam-amu kami. Ay yung gabot tay patpatag ko, ore sinunubyo, di dapat pa nag-asawa ko na ka. Ket, nag-asatak ananang ta. Kinayat na. Ore sinunubyo, hanay mo nang insina na, janubyo na. Sakbay nga inaklon na. Kaya nangasawan nga saan nga sikat imo na. Saan na nang? Mamano ito, ti virgin nga ako, maasawa. Sakit ka, duwa nga bulan, kalpasan nga nagkasar kayo, sa mo pinanawan. Diyan naman naman nga marik na ti may isa nga babae, nga mapanawon nga dagos. Kasi lang takit yung asawan nanan. Kit may sakmat nga babae.
Nusak ko manilili, kit David tapay nga nagkasar, sa nagpanawan, agad na mahililiwak, siyempre. Kit ti saludsod, anya ti aramiden ti babae, no kasta nga mailiw, iti asawa nga ada iti adayo. Kasla ta kayo yung asawan. Anak, agawid kan. Ore saan mo pa yung malpas ti kontrata. Dahil ti may balakad ko king kanak. Nanang, duwa nga tawanin. May salaing nga tawa ti orahin nyo. Iso agananos kayo. Kaya, no mabambanog kayo, agad pagtrabahin nyo, matlang nilili. Titulag kami ni Dikit, numabalin, anyong pagtrabahuin, tadungdungwak nga rin ti asawak. Uwing kunayo met, at nalagaan mo ti trabaho di tang, kadi, tadwake met kinimeres yung tinulong. Manong Nemi, apay nga ta, nga mapaspasalak kanigiti kasta nga panaki dialogue dananang kastamatan kini Mercy. No tuntunek, kaslad na kayat yung asawang ko nakat, di namat ibaga. Ada ka di matingata, mapaspasamak? Siguro akit, adalabasit sanda kayat kinilili. Iso nga kaslad tay kayat na padaksin kanya. Kinapudno naman ng naming at talaga nga the ex ni Lily. Hector tinagan na. Tsak manamuta na kurso na dak, idi ni Lily, kang kanayon kumatang nga tawagan. Kinapudno na, ibagbaga naman idin nga kay-kayat nak ngem tenubyo na. No talaga nga ibagbaga makay-kayat nak, di isina mo nadatan. Kitinsina na nga peso. Sagal pa sa lang nga makabulan, ingkasarkon. Kit kalpasan dito ba bulan, pinanawak at na-aprobar naman dito yung aplikasyon ko di mas na pakturya dito yung dito yung Dubai. Nagtultuloy man nung name iti pa nagtrabaho. Nagtultuloy ti komunikasyon mi kinilili. Kastamatan kini Mercy. Nasamat nga mabalin na magigab dinahanang ti cellphone ta din namat amo ti kukwen na. Naging ako na kaniyak ti katrabaho ako. Pare, napiyapaking ka tatanda ka agawi lang. Ha? Oh, kusla di mo amo. Amo, gabutan na baik mateng roray. Tunlawas na. Agad di kanto kusublid. Depende. Nagsubli ka akit. Your oray mi na ito yung panawam nga katrem. Kaya na. Manutay ito miya sa kwarto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sanga dosena. Adag iti may kasangapulo. Tok-tok ti may kasyam. Tok-tok ti may kaisyam. Kasta manong name, sangapulo kami ti may sa kwarto. Bale, double deck. Limang double deck. Manong name, may isang aldaw sakbay ng kawida. Kahit ko kumawa nung name, nga ipakaamo iti asawa. Timawag kak manong. Hello? Hello? Hello, sweetheart. Hello, Dennis? Anak ko, may? Busy Ano, obram? Abay. May madama at nagdaldaros. Dito balay? Dito yung kwarto. Dito yung kwarto ta. Kadi. Nagparparik ng saking ka. Awan? Wow. Nakadaldalos ka talaga ti kwarto ta. No, kastawan. Ito namin dikit ko Dikitay, ano na ganito to yun? Samot ko nakman. Kadaldalos, kirkirak. Soktak dikit ko
ato'y bedsheet. Soktak ti supot ti pungan. Ken amin. At tayo agbalinto nga nakabangbanglo. Sagsaganam kanya. Kahit kang kanayon ako pa nagsagsagana. Alan, sige, kat ni. Ituloy ko ito ubraek. At ako mag-ibagakang kakit. Badamdaman itong data. Noon naman ti baga. Ha? Dennis? Sige. Sige, bye. Ibagak kumakit nga gawid ako. Yung bayaman. Surpresa eksuna. Dati trotang mabigla nga. Surprise! Ang kagayam. Ang piniti magbagat na may ako masinabat. Hindi ka dyan dialogue kahit. Dati ko kadigdigos na. Naguri ka. An oras dyan panag-flight ko. And then, nadakto sa dyan ka Manila iti, I went, napimpindas. Napimpindas to kas dyan nga oras. Amok iti oras sa panagdigos na no ko ha. Tano, sumangpetak ket mayroon namat nga awan ni nanang, adamat ni Mercy ti eskwela da. Ket iso na ti mabating agmay sa ijibalay. Wow! Baka inton rumor di banyo ket. Surprise! Kaputa ka digdigos na ikatek nga dagos di tuwalya nga balabal keng ko ana. Ay! Surprise! May pepan nga dagos ti ili ko. Iso nga sang kong ipagpakada manon nemi nga gawid. Daytan. Excited ak manong nemi. Kabayatan naglamas ti oras ng aeroplano naglandingan nga naman dako ni Tia Ninoy International Airport. Taxi! Terminal ti bus. Nagpamiyana. Ti oras manong. Wow. Magpagisunto! Tinawagak ni Mercy manon nemi. Kuya? Apay, sabali mo dati numero 1. Sumpit leso asik apay. Nasa cellphone mo leso. Kaya mo, eskwela, ni nanang, ada jabalay? Awan jabalay. Apay papanan na. Sige ko yakit na sumarka ko niti klasik. Ewan niya. Sige nga rad. Apa nga, wan ni nanang sa balay. Siguro, napanakitsanda. Mag-isanto. Baka gumatang ti ko pang bulalo. May ito pagpapigsami kin ni Lily. Awan ti unay a kargak manon nemi. Kada ti kapuna ngay manay manon nemi ti maysa nga tricycle. Wen, tasisyak mo. Imbag ti sa tricycle kat adda kalgadera na iti tuktok. Saan na ba'y kalgadera na iti likod? Sa dain sa reko ang karga. Ti makadakas manong. May salaing nga balay. Tilabsan mi. Isunton ti balay ko. Balay mi. Kit nagbrutupot ti tricycle. Ti motor ti tricycle nga nagluganan. Pare, ako na. Sumuraman tayo ako na. At tayo pa ka di. Di talangin Tulungan ka lang ng mga bagkat ka na kita. Kargamon, kumpadre. Sige nga, mabali na. Tinulungan nak manong nemi nga ng karga, karikiti karga. Nakalukat ti gate. Sa rekbilatan manong nemi, aking gana ti
asideg ti mentor ti balay. Yori ka. Saan samit lang ni Mercy awan na. Pati ni Nanang. Baka pati ni. Pati ni Lily kat awan. Idit pinatas ko manunimi pinagkuti ti senadura ti mentor. Ay, saan nga nakatrangka? Baka dalang dita ni Lily dita uneng. Manong nemi ti kwarto mi iti asawak ti masungad kalpasan ti mentor. Saan ko palangin sa sarek manong nemi di kiti kargak. Impatik iti labes tiri daw. Linukatak tiri daw manong. Sa ako Enrique. Agin inaya da. Baka no at dalang dita. Kwarto mi. Niya Lily. Nga agtugtugaw no. Agsel-cellphone. Wano kasasarek na ti kwarto mi nga nagkapoy ti banyo. Baka madamang agsuksuka. Surprise! Umaya kon, Lily. Umaya kon, biyag ko. May panitan ti ili ko for 3 years. Pagunyak kumama nung nemi ngim saanin ko na. Adad nga masurprise no kasta nga hanang mangik titimag ko. Siyempre masurpresa ata. Ni, apay nga biglang adan. Ni, apay. Ni, busis mo tinadit asawa ka. Ha? Yay. Ngim na pimpinas no. Ilukat ko rijiri daw. Surprise! I'm home. Baka madama itang nagsuksukat. Hindi po si Pusek manong nemi ti aseradura ti ridaw ti kwarto. Saan nga nakalak? No nagabot ti banyo, ket simrek diti kwarto mi. Ape nga dinailak ket agsukat. Amukon. Ape nga ilak na pailaeng. Ket awamit sa bali kadwanad ta. Ken ura pinuadda ni Mercy. Ura pinuadda ni Nanang. Ano pambarandang mapamangilukat ko matiri daw. Agtugtug ta kumaano da masapol da, di ba? So nga, openekon, tiri daw, surprise. Ininot ko manong namingin lukat tiri daw. Apagiso nga numalukatam tiri daw ket katengaan ti kama ti makita. Bukot nga saan nga nakabado. Bukot nga nakauyos. Napo daw. Bukot data ti asawa. Alagure ka no digdigos na. Api nga nagpaklebyan ta kama. Nga saan nga nagsukat. Surprise! Dennis, kaninin. Ayop kayo. Ayop kayo! Surpresahin ka ko na. Kamsak mati sinurpresa yo. Ayop kayo. Silamo-lamo kayo nga dati rabaw ti kama. Kaduam dati ex mo. Tipong tot ko manong nemi. Talagang awan ti sabali ang rantak nga parparin ti rupa natin dahil takan ito no saan nga ti lalaki. Ngayon nakaalis to nga nagkulagtit manong nemi. Nga medyo induron na ti asawak ta si papandag nga ti asawak ta ti asawak ti nangrabaw kayang koala. Tinurong na nga dagos ti iyan kong asdek tirida o manong nemi linayata kakastang imunang nang iturong kayo. Iso nga nalisyak tirida o manong nemi. Katrimuharin, hey! Agsubli ka! Hayop ka! Manong nemi,
si marunong sinangok ti asawak. Agtagtagargar manong nimi, nagparintuming itis rabaw ti kama. Sorry, Dennis. Sorry, Dennis. Sorry, pakawanan na. Pakawanan na. Sorry. Saan nga mabalin nga dahi talaing ti magpao ti pungtot ko. Hayop ka! Pinungot-pungot ko manong nemingin dumdumudum ti ulo na nagasat tay ti kama ti kudson ti nang dumdumudumak ken kuan. Sa ako tinanog ti rusok na manong neming nga sila labos sana. Oh! Ngem ti maudi man may katlo nga panangdanog ko ken kuana da nang igawit kanyak manong nemi sa mga papatayon ti asawam. Dahil nga balikas ni Nanang. Nanang, kibatan niyo ti imak. Napigpigsak niyo siya. Yung inarakop na ti may sa nga imak manutakyat ko. Anak ko. Alpastan nga kastoy, tinapasamak kayong ka. Sakit makapapatay ka. Maibalod ka. Papanawam latan ti asawam nga manglilipot. Humuyo ka di timpas pasamak. Mo mi anak ko ngam napantaan kami. Pinangtaan na kami dito nga babae agraman ti kabit na ti ex na. Papatayan ka! Saan na ko? Saan? Oy, babae! Panawan ng tapnog talo ka dito, eh. Halan! Baka mapapatay na ka anak ko! Pumanaw ka dito, eh! Pumanaw ka! Napang-aasim! Latang agbaho ti pungtot ko manong nimi ka puti sakit ka marikrik na. Sakit! Imbatandak na lang imbatandak sa anak ko. Ang kaibatan na nakupang ka anak ko. Amoy matgahim dito nga mapaspasamak apang saan yung imbaga kanyak. No namin anong imbaga kang anak ko nga agawid kan. Agawid kan ko na. Ay, dami nga di yung baga, ang gawid akon, gamot na addaman di nga raramidan ti asawa, kami nga di yung baga. Napangtaan kam nga rod, anak ko. Tila ngamin maas asawam. Amok idin nga tilaing nga nga kwartam di kalkalikaguman na nang nunay di agabrod ka. Ay, Diyos ko, kuna. Dakila kwarta ti may gaman di nga babae. Nga gastusan da, iti lalaki na. Amoyo ka di nga, adda relasyon da din. Awan pa, iti amoni. Nagtulagan damit ti kastakit. Nalaing da. Nagdinamagmit ka ditoy. Nga peke. Hindi nagkasaryo. Kinapudno na. Hindi kaya nga dua. Saan da nga ag-ex. No di kat isuda ti pudno nga da papeles na. Nga isuda ti pudno nga nagasawa. Upo na yung matenti kastoy nga napasama kiti biyag ko nanang. Iti pa'y mismo ngayon padakder ko nga balay. Ay nga ti basbasol ko iti Diyos. Tapno mapasama kanyak ti kastoy. Apay nga nilili timpay na kanyak. Nga hindi pailangan kat may san nga demonya. Habang nga napanak nagsagsakripesyo iti abroad. Sa tinungar di itantihan di kiti kwartak nanang. Ganda kat ko mga rod kat adakad ako anak ko. Opo ne. Huri ko maimpang tada kayo kanin bagayo ko bagayo ko makanyak kinapudno na anak ko. Kat saan kami nga makikabbalay. Ana, da kami kini Mercy. Kamot na pinanawan na kami nga rod. Pinapanaw na kami na itang lili. Oo, na yung matan. Apay nga di yung baga. Apay nga di yung baga. No, maminsan nga basol yun, anang. Basol yun. Basol mo, anak ko. Tadi mo amot ag sigurado. Ay, di mo amot ag pili ti babae. Naya, di sigat aking basol anak ko. Basol mo, basol ko, ore anyaman, ore asin numan ditan di aking basol apod no. Ngem sana nga magpapawi pa itinapasamak mano.
Sinapul ko digiti duwa manong nemi. Ta ores basit laeng iti maisublita kwartak. Ngamit magsalsalud-sudak manong nemi ket awandan ito lugar mi. Nagpukaw dan, napandan itadayo. Paunay maten manong. Ni anya dita ket awang pulos ti akakit kitaak. Iti talo tawan nga nagbanbanugak. Magbaga kanyak, iti katrabahuak manong nemi nga saan ko nga basta ipatulod amin nga sweldo. No agur urnong man ni bakit ko masapul nga siyak. Unos da kami nga OFW at damat bukod mi nga panagurnong. Just in case, tade pinanawan mi kat itaw-taw na. Burburin na tawan kas iskan na dikiti kwarta. Aging kakanig ito'y manong nemi kat salsaludsud at pailaeng apay. Anapasamak kanyak ti kastoy. Apay nga anda kastoy nga pakasalitaan, apay anda kastoy nga pasamak dito lobo. Nagkaro, nakakarkaro. Kanapay nga siyak, tinakapasamakan na. Di makasungbat manong. Yapo Diyos, dami na paspasamak dito lobo. Tuwalaeng. Ti kinadakes, dakes dagiti dua, ti asawak kenti. Ay, asawa kang kagayang pudnong asawa. Takasyak gayam ti. Diyos ko. Iso, ti pasurot ti Satanas. Kat da kami, gagaramit ti kinempag. Da kami ti pasurot ni Apo Diyos. Da tayo. Kunada manunemi, adan tumitlang supapak na. Nagsubliak nga ron iti abroad. Ni ading kun nga mercy manunemi, iti pagipaw itak, mabalinan ko nada. Ket iso tinangornong, so da kininanang. Kaya nagururnong akmat manong. Another 3 years. Di magpindasan na manon nemi. Nagkaswerte dito abroad. Kaputa, malaksid, iti talaga permanental nga trabaho, ada daily, ada overtime, ada pinapintas ng sideline ko. Ada nang isurot kanya, tinipintas sa sideline, legal nga sideline. Kat iti nasweldok, iti talo nga tawen, nga napukaw ko, kasla kumadlang na abroad. Kasla ti sweldok nga nagawid, kalpasan ti another 3 years, kasla ko sinaldo, iti nasursurok pa yung 7 nga tawen. Natong palmatlaang terapaap ko manunemi nga dakkalabalay kan kompleto talikamo. Buwan mano, nasalunat ni nanang kapot matagaban at salunat na. Aging nga dimteng ti may kadwa nga babae ti biyag ko. Nasiguraduak manong na awan ti aking kukwa. Awan ti nubyo na, saan nga sinunubyo, saan nga si asawa. Masiguradak ko na manong nemi, takaturturpos na lang iti college, hindi na pinadaan iti boyfriend. Kinapuno naman ng name dakkel tinitulong ko kini Ingrid. Tayo di adak pa lang dito Dubai manong name nag-friend request kanya iti Facebook. Nag-friend kami ti Facebook. Aging kang nag-chat kami. Na-istoryak ti pasamak ko. Iso na marigatan kanumot manong naming agbasa. Gaputa, nakurapay da. Actually manong, tinultulungak. Makisugalak manin ko na. Siyak tinang pabasa keng kuana iti duwa nga tawen. Agsartin ko maidin manong, ng bagak keng kuana kapag basahin. Iso iti maysa nga nag-invesa. Iti nagturpos, at ang trabaho na, isumaten ti panagpurgod ko, aging ka nagkalaysa kami manong nemi, ket iti amaasawak, iti mays karabyan dedi nga kalaysa mi, dito'y ko na warik na kaya manong nemi. Nakukuwak abuk-bukod ni Ingrid. Virgin nga tanigikwak. Pacheck manong naming nga awan sa baling agtagikwa. Pacheck nga agbaling nga napudno isuna. Pacheck manong naming nga awan hanak to nga pulos nga alilawan kinulukwe. Kandakkel tinitulong ko keng kuana, nga dahi tamat tigapuna no apay nga. Siyak ti kinayat na, siyak tinayat na. Da kami tinakari, titunggal may sa. Kuwain manong nami na sorpresa ak idi, nagsagaba ak, naluko ak idi. Ada nang luko kanyak idi.
Ngayon nasupapakan mo't lahing manong deta. Babaeng kinihapo Diyos, iti pa nang isagot na kini Ingrid, nga nasiya at unay nga asawa, ken ina, digituwangan na. Dahito iti pagkasarita, manong Nemi, kadagyaman naglaunay. Iti anos mo nga nang ibasa, kat sapay kumatad, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalimingan tibiyag, kat dahito yung pagkasaritaan, para ka nagitay na surprise. Tuyagyaman nga pagaya mo, Dennis. Thank you, Matkang ka, Dennis. Iting ka pa nang isurat, dahito nga pagkasalitaan mo, panang iburay. Surprise, tinatitle na.